Señor Presidente, tin tur informashon, inisiativanan di lei for di aña 2018, manera den invitashon di reunion di awe menshoná, Plan Nashonal ku a keda entregá for di 2008, 18, tambe e plan titulá Bo No Ta Bo So, diferente título, ku proyektonan ku ta enserá konsientisá i prevení. Señor Presidente, pero toch, na final nos mester tin algu konkreto, señora Presidente, algu mas struktural. No por tolerá e situashon aki mas. Señor Presidente, hopi gobièrnu a bini i bai, hopi a boga pa bin ku lei, diferente inisiativa di lei, lei na manera, entre otro manera, m'a menshoná. Partido Pais tambe, Partido Movemento Progresivo tambe a bini ku e lei, a kontinuá ku e lei, no more, no mas, no more. Diferente, diferente trayekto, señora Presidente. Señor Presidente, gobièrnu mester implementá un maneho mas serio. Tempu ta pasa, nos ta den mesun situashon. Nos no sa kon sali for di e situashon aki. Mester tin mas struktura i kontròl pa no solamente pa e parti di proyekto, prevenshon, konsientisashon, pero mester implementá un plataforma pa akapará tur e problemátiko aki den un sistema mas amplio pa trese e forma struktural pa ehekut'é. Kontròl, prevenshon pa e víktima ku a wòrdu abusá den un òf otro manera i tambe abusador, e persona kriminal ku a kometé e akto aki, ku mester keda persiguí i despues ke kumpli ku su kastigo e tambe mester di guia, señora Presidente. Señor Presidente, tambe henter e keten di kuido mester di evaluashon, nan funshon, kon nan ta kont ku e guia pa nan kontinuá, pa nan evitá di nan tambe komo e persona ku ta duna kuido pra pasa su límitenan, nan ta yama esei grensbestrijding gedrag. Tur e kosnan ku nos tin ku wak, señora Presidente, promé ku nos yega na e punto final. E problemátika di violensha kontra di menornan di edat, menornan di edat, hende muhé, hende hòmber i ansianonan mester kore un liña igual, struktural den tur ministerio di gobièrnu.